Við erum í dag allar stelpur á höfuðborgarsvæðinu held í öllum skólum í 9. bekk í stelpur og tækni. Og þær bæði koma hingað í HR og eru í vinnustofum í tæknigreinum. Annar hluti af dagskránni er að þær fara í heimsóknir í tæknu fyrirtæki. Hópurinn minn fór sem sagt í Eflu og við sem sagt lærðum eitthvað byggingartækni og þrívídd. Við erum búin að fara í eitt fyrirtæki sem heitir Wise og við lærum mjög mikið tækni þar. Og síðan erum við búin að koma hingað í HR og við fórum að sjá hvað þurfti mikinn þunga til að brjóta kjúklingabein og það þurfti 23 kíló held ég. Og síðan núna erum við að mæla einhverja vöðva. Við vorum að læra forritun og við fórum svo að smíða og lærum svona að gera svona pípulagningar. Það kom mér mjög mikið óvart að var bara rúmlega 1/4 í tækni bransanum væri bara konur. Svolítið leiðilegt. Ég ætla eitthvað að vera í raunvísindum sko. Örugglega eitthvað sem tengist tækninni. Ég myndi alveg íhuga að fara að skoða þetta meira. Já, þetta er bara mjög gaman og fleiri stelpur að taka þátt í teknikgeranum og þetta er ótrúlega gaman og spennandi og ég veit ekki hvað ég maður að segja. Fullt af tækifærum, bara endalaust, björt framtíð.